Pini 25th nong Duarbagori constituency, APHLC constituency committee pen nelitum Karbi Anglong 50 ikom atum aphan nelitum lamvoi ingtung do. Athema kopi pulo pute nelitum aphan condemn, nelitum ko-an si ahok, ko-an si ahok, nelitum matha dam. Alangli Ajit Timung, 50 ikom a president, Tuliram Ronghang, lapen ke Horen Sing Bey aphan propik. Je Hemprek abang ke alanglitum kehang, ahokpet si kehang. Sitame labang ke nelitum APHLC mate Karbi Anglong arat atum sitame chojeng bat jirta ahokpet Hemprek kehang. Nelitum chidun longlo. Athema kopi pulo pute Karbi Anglong along L K Advani vanglo, 26 March 2009 aningkan vanglo. Halaso ta L K Advani BJP along ta alangli inut minister ta phitmanlo. Sitame alangli L K Advani kevang. Alangli ke laso ahut Karbi Anglong jongsi BJP government vanglo pute Karbi Anglong aphan abang ke Hemprek kepachun. Sitame alangli BJP haidet, alangli Home Minister cho-et sitame Karbi Anglong along Hemprek ke alangli lamthe sita ningje tu sita lamthe. Laso pen aphi thu Rajnath Singh vanglo 7 June Dokmoka along labang ke. Lasi hala sitame ningje kanglo, je Karbi Anglong jongsi BJP ahon longlo, power kevanglo pute Karbi Anglong kemang Hemprek ke pachun po, Dokmoka along rally meeting along ningje kanglo Rajnath Singh ta. Rajnath Singh ta Home Minister cho-et, khi-etlo, sitame Karbi Anglong Hemprek kelongle deba. Lasi ilitum kematha dam nangji abang ke lalo, Karbi Anglong aphan ko-an Hemprek ahok ma ahok di ma nangji ma nangpipe ma ke ladak si rat atum chinidak. Lachot kali, Amit Shah ta vanglo, alangli ladak 4 September 2021 aningkan vanglo, Norak Aklam along, alangli Karbi Anglong arat atum aphan ithebak Hemprek alam ningje kangji ma pu ningje kangji. Karbi Anglong arat atum chitupak pen dunlo. Je Amit Shah kevang ke Hemprek alam ningje tekangji pusi BJP ago non kechari bom a government atum, a sorkar atum, council along kedo atum sitame lasonsi rat aphan pachorailo. Non iphong ke Amit Shah kevang ke Hemprek alam ningje tekang pu. Sitame Hemprek alam nangkeningje kang abang ke heloving lo. Ningje kang kedek hangjang lo. Lapen ke aphi thu ako Narendra Modi mata 28 April 2022 Loringthepi along vang. And then Narendra Modi kevang ahut sitame Karbi Anglong Hemprek alam abang ke chojeng bat chir ta ningje kangke. Pen halaso ahut KASCOM atum sitame nelitum kipuji abang ke lalo. Nanglitum Amit Shah kevang ahut sitame nanglitum memorandum submit dunde. Lapen ke Narendra Modi kevang ahut sitame nanglitum memorandum submit dunde. Nanglitum ahok hak Hemprek kehang pute laso si nanglitum memorandum submit dun nangji. Haladak si nanglitum memorandum public angno si nanglitum kemang a Hemprek memorandum kepidun apot porhi prui nanglitum rat aphan padi nangji pulo. Ante nanglitum hadak memorandum pidun ma pidunde. Pen ake hai Horen Sing Bey mata ningje, laso ahut Prime Minister kevang ahut si first abang ke autonomous state alam aputhak si chingvaiji, laso aphi si development alam chingvaiji pusi nare ningje kanglo, Narendra Modi kevang ahut. Lasonsi chingvaiji pusi Horen Sing Bey mata ningjelo. Tebon sitame Horen Sing Bey ke aphrang keningje abang ke Hemprek alam ke aphrangsi lo, laso aphi abang ke development alam si chethanpo. Aphi na meeting den abang ke pharle thupi. Je oso meng kethek ahut ke kithi alun kelunde ke putak si Parliament ke. Lasi BJP atum ke ningje longvek alam ta ningje longle puko. Laso lo ko si non KASCOM atum abang ke Hemprek kehang BJP atum pachunji pu abang ke KASCOM atum aning chethedun ta lake chokchepiklo. Lapen nelitum aphan nangpu ta condemn pu ta lake. Alangtum chokchepiklo. Lasi alangtum kematha nangji abang lalo, Karbi Anglong a Hemprek kehang ke Ilitum public atum si thurpak nangji pu kali. Ilitum kopi pusi representative kechetoidunlo? Kopi pusi MP kechetoidunlo? Kopi pusi MLA chepaidunlo? MLA kopi abang kechetoidunlo? Kopi pusi council along CEM, EM kepangnilo? Ilitum vote kejok ke Karbi Anglong kemang Hemprek pachun nangji pu aphansi, Hemprek aphansi Karbi Anglong arat atum vote kejok. Ilitum social organization atumsi Hemprek hangre nangji, ilitum si palongvek nangji pu kali. Ilitum ahok cherap chetodun nangji. Tebon sitame archokpi ke komatlo, archokpi pote MP lo, MLA lo, lapen ke council along kedo atum CEM, EM atum lo. Parliament along lam paningjedunji pote komat aphanlo, ilitum MP chingvai-etlo. MP si ningjedun nangpo. Lapen legal, hala assembly along paningjedunji pote komatlo, MLA ilitum pahai-etlo. Ante lahai amonit atum ningjedunde pote ilitum public atum jongsi le Hemprek hem chardak charbu sitame long un-e. Lasi KASCOM atum chini nangji abang ta lalo. Alanglitum chinine ma laso aputhak? Je Hemprek kehang ke through politically pensi hang nangji pu chinine ma? Social organization ateng pensi kelongre ponte, ante Assam aso ta komantu pen he Satro Ontha atum ta laso Assam Chukti kehang ke jirdingpiklo, chun ma ante, chunche ke. Ha 1972 pensi kehanglo. Assam along la pilo Assam Chukti apot ke non pini anta chunchedetlo ke. Lason thakthaksi hala helikot asong atum ta ULFA atum ta sovereignty kehang ante pini longlo ma? Longledet ke. Lasi political pen nangji pusi ilitum ke BJP aphan sitame non Congress along chevang thujui, Joyram Engleng mata MLA jongsi kailote Karbi Anglong kemang Hemprek ke kelongpo pu Joyram Engleng mata ningje. Ante chunlo ma ante alangli MLA pen thi-etlo, ako non ai alangli remthu-etlo, sitame Karbi Anglong Hemprek chunche. Lasi isi alam dole, alangli Ajit Timung keningje, Karbi Anglong seat 10 jordet kali, seat 10 si kelongthu pu. Konat pensi alangli keningjedun, alangli kemanghudun lagi. Athema kopi pulo pute non Deopani along sitame non Keche aso, Bokajan along tame Keche aso, lapen ke Howraghat along sitame Keche aso, lapen ke ha Kheroni along sitame Keche aso si bang aso si EM nangbatdunbomlo, MAC tame nangbatdunbomlo, ante konatsi ladak seat 10 ingbobe kelongthu pu konat pensi alangli Ajit Timung keningjelo. Pen alangli je arlo asong atum keklem mesen pu. Ahok, kisuman arlo atum, arlo asong keklem atum ta neli choroji. Penang an atum nangke ahokpet Hemprek kehang bon, arlo asong atum, arlo asong along kedun atum rong aso aphan support thekpo. Lapen ke ration kebudun kane hanglong arlo. Lapen ke nelitum Duarbagori along pi bang ko-ansi kithi ma ta KASCOM atum nangchinidunde la. Arlo asong aphan mesen pu kipu. Alangli Ajit Timung. Kohora along Tenzing Ingti lo, lata arlo asong si pathilo. Lapen Diring along Mohen Ingti, lata arlo asong si pathilo. Dolamara along Doniram Lekthe, lata arlo asong si pathilo. Malasi along Chandra Bey, lata arlo asong si pathilo. Malasi along Son Ingti, lata arlo asong si pathilo. Lapen ke Chandra Rongpi, lata arlo asong si pathilo. Nelitum gutei arlo asong aphan hingno lap pupe sitame penang an arlo asong atum kehingno Karbi hem chunchot atum si dorong. Laso apotsi alangli Ajit Timung ke arlo asong along areng nangsodunde lang ke. Laso apotsi alangli yemepik purodun relo. Kopi apotsi neli arlo asong atum ta penang an hala BJP along dundun atum aphan kopi apotsi nelitum bolsar do nangkok. Alanglitum tangka ajoine pina. Ahokpet Hemprek kehang pute kopi apotsi nang alanglitum pini arni sitame council lo asor abatai batai kachongthu sitame kopi apotsi chichaklo. Non adu Karbi Anglong Foundation Day ahut tame 50,000 piji hadak si cheque pipo pulote council asor pima te CEM, EM atum hadak pima? Pipedet ke. Ilitum Hemprek si kenangji pulote nanglitum ta Kanchas Dekom atum ta BJP asong along pen ke chepahelo dun tu. Nelitum nangpuji abang ke. BJP atum nangkethan ning kroi rari. Athema kopi pulo pute nelitum chini hadak Delhi along tenane itum memorandum kesubmit nang nang ke. Assam a Chief Minister batai 20 ta soselo Karbi Anglong along kevang. Ante nanglitum la Himanta Biswa Sarma aphan Kanchas Dekom ahin pen nanglitum Hemprek alam arjudunlo ma? Memorandum kipidunsi Chief Minister angno nanglitum Karbi Anglong arat aphan parjukrong dolo ma? Ave. Nanglitum pulo je ke chokche thekthe. Alangli ke thekser ajoine si Sixth Schedule alam ta than thekserlo. Je Sixth Schedule area ke keche kebi aso MAC nangthurdun longle pu ta than thekserlo. Lapen ke keche kebi aso ladak vote nangjokdun longle pu ta than thekserlo. Lapen ke patta pilongle, longle nangnamdun longle, longle nangjordun longle pu ta me than thekserlo. Ante kedamtang a-political leader atum lason than thek abang do ma? Pen nelitum APHLC atum ta, nelitum CEM, EM, MP, MLA kar-i atum kali. Nelitum ke aphrang pen ta pu. Tuliram Ronghang jongsi hala separate voter list selamdet, pachundet pute nelitum ke Tuliram Ronghang along ta kecherapdunji aphan nelitum ke APHLC atum ke ready lo. Tebon setame Tuliram Ronghang High Court pen laso case haitet setame Council along pini arni ta separate voter list selamledet. Laso ajoine si nelitum abang ke pini arni setame political, APHLC political party seng nangkok. Upe asonte nelitum setame anghoi aphan nelitum pini political ipathu kali. Penap di jongsi Tuliram Ronghang atum ba BJP party atum jongsi Karbi Anglong aphan Hemprek vanpivepo pu Karbi Anglong aphan keklem pri angthek dolo pute nelitum party pen ta si sulapji. Setame kalidet non abang ke nelitum chojeng bat jor thekdun longle. Karbi Anglong longle ke jo, Karbi Anglong ahoi ajoi longle kepadam pini arni anta Meghalaya border along hadak Assam Chief Minister pen Meghalaya Chief Minister kachingki chethanji pu hadak pandal kekim ko-an lone ajip dingelo. Pini arni anta hadak ahoi alam chingvai thekthedet ke. Hadak nanghempi atum, hadak Meghalaya border kedo atum hadak chonghong pronglo. Ante ladak Assam Chief Minister pen Meghalaya Chief Minister pachingki theklo ma ante. Aphan ason thakthak ke non BJP atum Delhi nangpon ason thakthak ke nelitum ta nangpon-e. Nelitum nangponji pen nelitum ke ahokpet pen nangchingvai dinji. Lake ilitum chinidang nai, Horen Sing Bey pini arni batai ko-an te Parliament along Hemprek alam chiningje do. Nanglitum thekdun long ma ante, chinidun ma ante. Lake neli nanglitum methang ta chimatha nangji. Karbi Anglong arat aphan non election apor ke chongthui nangne. Karbi Anglong arat atum non Hemprek kangchirlo pusi Karbi Anglong arat aphan neli choningrisi pini neli press meet along lamsi neli lam ningje cholo, kardom.